Umhlonishwa Ndvunankhulu, emabandla ekweluleka, lijaji lelikhulu, tindvuna tembuso, members of the diplomatic corps, members of both houses of parliament, visiting defense chiefs from the Kingdom of Lesotho, Mozambique, Republic of South Africa, and Zimbabwe. Defense attaches accredited to the Kingdom of Eswatini. National Commissioner, Royal Eswatini Police, Commissioner General of His Majesty's Correctional Services, Chief Fire, UETF generals, officers, servicemen and women, distinguished guests, ladies and gentlemen. Lwandle olukhulu, ngicela kungakhanywa siNgisi dlamadoda ngoba angethi kuto utobeka inkulumo silosikhulu. Ngitele umsebenzi weke uqela ingwenyama iphefumulele umbutho wawo kwintokoto lenkulu dlaliselwa sotsha ngelisotsha kubona umkhutheli jikelele walombutho anyathela lapha emabaleni aseNokwana. Sibongela kakhulu wena waphakathi kuthi indlovu yemhlaba loma ngeveza khweshe wabhuza avele ethe silosikhulu ato ubusisa lomkhosi lomkhulu kangaka. Lamadoda egameni le-Ministry of Defence, bo general nelibutho lonke, sithatha lelithuba wena waphakathi kukuthumisela kukubongela iminyaka lengamashumi lamane solo wathatha lesihlalo. Dlaliselwa ushashabulile washiya tingwenya tibamba emagwebo. Silo sikhulu, sibonga, sikufisela lunwele lolutse elusukwini lwakho lwekutalwa. Dlamadoda, sisibayethe wena uphakathi, khula mlisa, khula nzanzane live bakusabe betive betivana. Dlamadoda, akungangami kwenta inzenzenze yenkulumo ngoba libutho nesive nemhlaba dlaliselwa ulambele imbube yemhlaba. Ngawucela wena phakathi ngifane ngisishakushaku bese ngehla ngelibonzi wena kunene emkhathini wethu kunalabo labamele bonzanga yethu baleto timpi njengoba sengibavusele silo sikhulu lengidawubaqelela lithuba nalivuleka kuthi nabo basaluthe engwanyameni. Silo sikhulu, lomhla lusuku la sibuka khona kusungulwa kwalombutho lapha kaLobamba. Sibuka silo sikhulu, sikhumbula emabutho ludlala ukhala luzaluzile indlezana lusikinyane ingwenya nalamanye laba nesibinzi ekufika kuqala. Silo sikhulu, sibuka nemisebenzi yabafana bakho lebe bemalangi makhona. Silo sikhulu, bo Major General Maphefu, bo Brigadier General Fonono Dube. Nalabanye lengibalamile boGeneral Sobantu. Kwami isilo sikhulu kutowupota uhloba kutsi libutho lakho liphilile linemandla silo sikhulu umdlandla usetulu. Sibonga kakhulu kubambisana neMinister of Defence yena umntwana Nkosi Hlangabeza naJama silo sikhulu lesihambe tonke letinkambu sivusela sibuka inhlala kahle yalombutho sivusetela sifungo ngamunye ngamunye wethu ukuthi ngeke sivumele live life sibuka sekhuta lwandle silosikhulu kulawo maswidi ingwenyama leyasiquphulela wona sisahambela tona tinkambu labo labeselugelweni lokuwathola bawathola silosikhulu sithi bayethe wena waphakathi lwandle olukhulu sikhutha lwandle kusivumela kutsi singeteke kulombutho indzaba ye-recruitment lesihambe tonke tinkhundla takho talelive sibutha labo bafana nemantombazane lativako silo sikhulu umsebenzi wekubahlola nekwabaqilonga sewuya ngasekuphetheleni sebatawuya dlamadoda ebhodweni elikhulu laseMbhongamphisi bayawuqeqeshwa njengemasosha. Libutho lakho silo sikhulu kuwo tonke tigaba lisesakalala wonke umhlaba kuyolomba lwati nekusekela lwati lwesimanje manje lwebusoja kuphanjanwa etindizeni wena waphakathi kanzi nelibhodo lethu galaza wasembuluzi kagobagagu kamagaba ngejubane libhodo lelibilako silo sikhulu kuphekwa ngemsobho waleye kutalwandle silo sikhulu budlelwane losendele nemave emhlaba lasolo njalo asiniketa tikhala tekuyohamba tekuyotraina dlamadoda sibonge hulumende wakho wena ukunene losibambisile sisavula letinye tikhala talabasimelele kulawo mave labo lesibabita njengabo defense attaché le kulomnyaka kusukela nyakenye dlamadoda sikhonile kumikisa Brigadier General kaMhlabuhlangene sakhona nekokuthi simikise nakhenela eSouth Africa lotawubuka yona iSADC sisibayethe wena waphakathi sengigcina ndlaluselwa tinkambu takho siye sakhuthata hlangalwezwe kutsi batisebentele emasotsha ende lawo ma-projects angatowuba bozindi khamisa angatowuphe kubuka hulumende aphe kutsi inyoni yami inyoni yami konja dlamadoda letinye tinkambu tihlanyele bona bobhanana letinye teta netibhitho kwaba tinkhukhu timbuti nalokwa silo sikhulu kutawudliwa kahle etinkambu liphupho kokuthi nasekusebenteke kahle wena waphakathi bese kuthengiselwa nangephandle umbutho wakho undlondlobala lamadoda silo sikhulu ngithunywe ngilo libutho silo sikhulu kwekokuthi ngethule. Lisheke kuye kuyo indlovu yemhlaba emsebentini lewentako ukuphilani Maswati, lisheke lelinganga 70,000. Ngawucela silo sikhulu yena lomelele lombutho eSouth Africa longikhenela nombuso asondzele endlovini yemhlaba kutowethula lelo sheke wena waphakathi. Bayethe wena waphakathi, phindze libutho silo sikhulu langithuma kuthula tinkomo letisihlanu silo sikhulu, tintsatfu tembube yemhlaba, timbili tendlovu yemhlaba. Wona uphakathi ngibuka wona emafu silo sikhulu ngobe lusuku lwethu lwemasotsha lamadoda, sibuke kona ukuthi tinyoni telizulu tehle silo sikhulu. Nangabe mafa avuma lamadoda, angithathe lithuba ngekutithoba ngicele yona imbube yemhlaba kulesikhathi wena waphakathi libalele lilihle ngobe sive nembutho ulambele wena hlangalwezwe uthi utowuphefumulela umhlaba, uphefumulele sive, uphefumulele emasotsha. Ayethe wona uphakathi uza kwezinde ezintaba masibekela ingani imuzi yemadoda bengayisibekela ingungu lemnyama lembethe umzimba, ingani ube bengamphatha mne mfokadana bengawulala ngithuthumela jojo lomnyama nami ungiphicile umile emagomba abusika nehlobo bonke bojojo bahohlokile nawe uyawakha wena ngesikahili, uyawakha inqinisele ngoba lo wasiyinqinisele uyawusinza ngekutibalekela, uyabanza unjengemanti, uyabanza unjengeqhwa lasemangwaneni. Ngithi madlala kwezinde isihlalo uyowadlala kwesikajojopa izodlala nekwesikashikane wena phakathi. Ayethe. Ayethe. Sibhakusa simabanda ngembondo. Ngikhephula.